Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas anapauluan. Ayat, ken kinabaknang, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Papananyo ka day, sir. Awaran bibiyang mo. Anya, Isumat. Di mo matlaan mo ti mapaspasama. isu nga ron adamdamagak, tadyak amaw. Anya, Katwan mat, ada pa panak, di ka mang taktak. Kan di mo latan sasawon iti sabari. uwan sir. Ang sa dinong amin ayati papananyaw. Umadanin, mangit me. Umadanin. Aha, umadanin ti anya. Umadanin ti panang tagikwak kan ni Annabel. Rogyanan nagiti buyot ko tagtignay. Anya? Wan mangig me. Sigurado nga agbaligi nagiti buyot ko. Kat agsangit mo tan iti dara da dya marsyal. Ay, pangasiyaw, sir. Agpanunot kayo kuma, iti mamin ribaw. Sakbay nga ituloy yo ti plano yaw. Di yo kumapaturayan ti gura, iti kaunggan yaw. Tapno saan kayo ang makabasaw? Awanan ti makalapad kanyak. Ah, Kukwak mo tan ita ti kanito. Nakaplano aminan para iti umadanin akalay sa ta, Annabel. Wen nga rohad, Marshal. Katsapay la kuma, taawan to ti agbalin aparikot. Awan mo't siguro, Annabel. Awan mo't ti ammo ta adakas iti relasyon ta. Iso anaan nayas mo't siguro ti amin. Sapay la kuma, Nay, nagunag day ta na naay mo. Pampanunutak ngamin ni Vince. Ada amak ko. Amang ano niya ti plan-planwan na. Sapay la ko ma. Tanalaw-lawagan di panunot na. Ket naawat nanti amin. Tapno saanan nga agpanunot iti saan anasayaan. Buisit kit diti kastoy. Awan pa serserbiyo akatultulag. Bay! nay, apay sir. Napudot man ang ti ulo yaw? Saan arag baligi dagiti tao ka nang kidnap ka ni Annabel? Sinalbag na gidya at tao. Saan nga min akas karina ti kayat yu ang mapasamak, sir? Bayan yung aminan. Saan kayo nga agbalin a kriminal? Dakasak no dakasak. Tinapatag. Magunod ko amin na kayat ko. Ti ayat kan kinabak ng akal kalikagumak. Sir. Saan ang maiparbangday ta kunak manan? Di ka nagsayang iti panawan namang kontra kanyak. Gaputa uray anya ti ibagbagam. Desidido akon iti kayat ko ang mapasamak. Umadanin di pa ng kalay sa hayop pa ni Sir Marshal, Madam. Wen nga rohad, Juven. Kastoy gayam tirik na. Aglalaok. Anya ka ditirik na ti dandan ni maikasar, Madam. Naragsak. Gaputak ka maudyanan na. Agsimpa kayon iti ayatam. Angam, adalat talaok na apanagnerbyos. Amangan nga minadarumswa aparikot. Awan mo't siguro, Madam. Sapay la kumatakas tang agpaiso, Juven. Ay, siyak nga damot. Kaano ak amang asawa? Juven, asawaan da kanton no baliwam tigaraw mo. Ha? Agpakababae ka man ngamin. Sayang, ti kinapintas mo. Kinagwapo ko Madam. Juven, agpanunot ka anaimbag. Amangan no agbabawi kanto, inton mabakatan kan abalasan. Anya! Anya ka diti ko na yung nga ibagayo, Madam Annabel. Kaya't kayo lang ang makalanglang amangan, Nana. Ha? Mas daw kayo siguro iti makitkita yu kanyak.
Ang husto ti makit-kita yo. Nagbalbaliw akon. Madam, Saan akon akas iti sigod, anala kang agpungtot. Iso ano adaman dagiti banag anak kasaktan terik nayo. Sapay la ko mata mapakawandak. ay na, awan ti sakit tinakam ko kada kayo, madam. Amok magtanasinpot kayo. Sumrula ang tikinat ang sityo no daduma. Gaputaan mo nga apektado kayo iti naglablabasan nyo iti kalabas. Agyaman naklaunay, nana, tamaawatan dak. Kasapay la ko ma, taagtalinaad kayo dito mansyon, nga oray anya pa'y ti mapaspasamak. Uwan, madam, ikarik da ita. Kas iti sigod akanayon ko nga ibaga. Napatag kayon kanya. Ay, kasla na lang daw tayo arim mo rin yung mansyon, madam. Ang mga no agur-urayan ni Sir Marshall ije papanantayaw. Bun nga rod, madam. Wun karun ka. Nakabaybayan ka tumag amin nga kukunay si Kayo Ben. Kas kalapag-aw. Nakarkaro kamot amang timyong. Ala, saan kayon nga agpinabhasol? Saan abale, tamakauray day jay? Sa bagay, nanos tinubyo yung, madam. Launay Juven? Naimbag ata iso ti pinili yung, madam. Nagasat kayo kinkwana. Eh, di sumarsaro alugan, madam. Di sumarsaro na. Kita niyo na. Pinalawlawan tatayon. Anya ti kayo sa uday kayo ngay. Mabit lang, rumarak. Inakasarita ida. Ay, saan, madam, saan? Aawagam kid din ni Sir Marshall. Ibagam, ang mga yabiti pulis. Wen mang temyong. Ay, pangasiyaw! Di na kami paggarabitan iti dakas. Ay, yati masapulyaw. Tay pa ay may. Basta di na kami dangran. Manong temyong! Awanan ka itibain ng Vince! Sumurot ka lang kada kami, Annabel. Hindi mo kayat nga dasaan na saya ta mapasamakin ka. Ayop ka! Saan ka napudno agayam? Imbagak matenken ka. Noan niya ti kayat ko. Ikagumaak agun udan nga uray pakabasulak. Anya? Ang dadimte nga polis. Kakadwa, tulungan dak ang mangilugan ka ni Annabel. Saan? Di nagkuyudan! Masaksakitan na! Kartingan niyo, kakadwa! Ipatay niyo ni Annabel! Hindi yung kaya't amoy sagmak tayo amin! Marshall! Marshall! Ang pagayam tabins! Iso pa nga asim, di mo ko maaramidin na ito. Nalpasan tinararagsak akan ito, Marshall. Kukuha ko ni Annabel. Marshall! Ang nga asim, Vince! Di mo ko maaramidin na ito At ang mga kapulis, iso arisutin tayo kumada ito Tanggal mi ni Annabel. Basit la ka malim. Matay tayo! Saan? Di ka ko magparnuay iti parikot. Itad kunti waya-waya ni Annabel. Uray da kayong tagkalaysa. Basta awan ti madangran kada tayo amin. Anya? Saan? Sikat ay ayatak, Marshall! Di nak maalilaw, Marshall. Dahito ti parakin ka. Ang paltong kanya. Paltukan kamit, Marshall! Huston mo, Annabel. Natalgad, ti kasasaad tayo itan. Impanaw dan da Sir Vince. Ganda giti kakadwa na. Ti awanan bain, Vince. Damang temyong kan, Marshall. Kumusta dan? Babaw ni ti kasi ti Apo. Natalgad tayo amin, madam. Agyaman ak no kasta. Agikaro day dya, Vince. Sigurado ang maibalod day jay, Madam Annabel. Ngam, gusto ko man. Punasan yun tigurayo kadakwada. Saan nabali? Saan kamot ano? Juben. Uy, madam. Italag tayo latan ti amin iti namarswa. Iso ti makaamo amang ipaay iti katukad ti inaramid da kada kayo.
Sapay ko matawan ti pabasulom no dito'y pagbalodan ti nagtungpalam, Vince. Ayop ka, Marshal. Sikat ti makagapuno apay akas ti nagbanagan ti amin. Awan ti amok ang nagbasulak kan ka, Vince. Nagbalinak anasayaat kan ka. Ngam nagbalin ka ngamin ama naging bubukod. Iso akas to'y ti nagbanagam. Sana may sa ti aldaw. Laglagi pumreta. Inton makarwarak. Agbayad ka kanyak. Di ka kumagsawi ti kasta, Vince. Panawin ko man, tapno agbaliw ka. Husto ko man. San kayon nga agsubang, Sir Vince? Sika kumati agpakumbaba, gaputa sika ti ayan ti parikot. Marainday, No amukla kuma akastoy gayam ti planom, linapdan ka kuma. Jakla impagarup at igayam mismo akabsat mo ti kalkalabanam. ano ka diti sasawin nyo? Husto tinangagyo, Sir Vince. Sir Marshall, agkabsat kayo iti ama. Anya? Sana po nureta. Apay nga italang ibagayo. Pudno, Sir Vince. Inlimid mi ti amin. Tapno awan ko matirumso aparikot. Ngam nakarkaro mati napasamak. Iso nga agpakumbaba ka kuma. Map nagkalata kuman iti addaken ka. Gaputa nagasat ka. Tainted lataken ka ni Senyora Felisa ti resort. Nga uray saan nakaapudpudno nga anak. Anak na kayo day di Senyorito Arturo. Iti agsabali a babae. Kat gaputa saan da nga intulok nga alaan na ni Sir Marshall. Naggatang itiloti a pagbiagan da Sir Marshall. Kanti nana. Nga iso ti farm ita. Kat si kamat, Sir Vince. Pimusay adagos tenam, kalpasan nga impas ngay na ka. Ngam gaputa na anos day di Senyora Felisa. Inala na ka, kat impatag na kakaspudpudno nga anak da. Anya? Anyan. Apay nga awan apulos na kaibaga kanyak da ito'y abanag. Gapo siguro takayat na kayo a protektaran. Ken maysa, gapo ta natalina ay ti panagbiagyo. Di nang dinakdakamat ti napalabas. Iso a pinadakkel na kayo ana imbag. Ngam sayang, tanagbalin ka dakas, Sir Vince. Sana po nuretoy. Saan? Agyamanag, gaputa na saya ti kasasaad mo, Mang Timyong. Ha? Sangitan nak mo lagayam, madam. Di nak mo lagayam, palubusan na matay. Si kamot, Mang Timyong. Karuruar mo iti ospital. Ngam da tala agang angaw ti among haramidan. Kastala tibiyag, madam. Amo mo tanti ugalayk. Anya? Nasiglat tayo, madam. Iso ati nakpakatanakan. No nasiglat ka, apay nga rod adi mo nalisyan ti bala. Ay siguro, sa bali tikit kita agiday. Ay ngam, anyan ti kinadakas dayay a servants. Nabaulan na nga inaramid ti kasjay. Gapo iti dakas a plano na, Mang Temyong. Ngam, imbaglangan ta saan ang nagbaligi. Wan nga rod, madam. Ay ngam tijak pulos ni namnama. Kiti kinapod nung agkabsat dagayam kin ni Sir Marshall. Wan nga rod, Mang Temyong. Naimbag ta saan ang nagbaligi ni Vince iti plano na. Tanuan niya man tinapasamak ka ni Marshall. Isun ti mismo anang dangran iti mismo akabsat na. Tsak maklon na ito ang napasamak kanyak. Madadal ti panunod ko. Pag-aasim, aklunam ko matinagbasulam, agpakumbaba ka, tapno makarwar ka dito'y pagbaludan. Manainday. Uray balibaliktad ti lubong. Uray anya ti araramidem.
Si babasol ka iti kabsat mo. Kang runaan na iti Diyos. Jack Maclon aday jela nga Marshal ti mangati o kanyak. Punasa mo ti gura iti kabsat mo, Vince. Tapno malagan anday tariknam. Gaputan no pasig agora ti marikrik na iti kabsat mo. Iso ti mangirakid ken ka tapno saan nga agbaliw. Katno kastaman ti mapasamak. Agnanayon met nga agtalinaid ka dito'y pagbaludan. Panunuta manaimbag ti imbagak. Agbalin ka kumamat anapakumbaba. No kayat mo pa'y amasirayan tilawag kan mangrugi manen. Tapno madaan kamat itinaranyag amasakbayan. Agyamanak na nakarwara ko niti pagbaludan. Agyamanak, tanay kanak pa iti gundaway tapno makisaritakin ka, Marshal kabsat ko. Ha? Inawagan na kiti kabsat, Vince. Wan kabsat. Gaputa day tatirumbang. Iti panagtalinaad ko iti pagbaludan. Naamiris ko abindot ti nararamid ko. Kat sapay la ko mata mapakawan na kiti dagas ng naramid ko kada kayo. Nabayag ka na napakawan. Katagyaman ak manong. Gaputan na kaamiris ka matlaang. Wan kabsat ko. Kabayatan ti kaadak iti pagbaludan. Pinampanunot ko ti amin. Kat naamiris ko. Pudno gayam amin apam magbaga kanyak. Isungain karik iti bagik nga agbalbaliw akon. Tapno makapagtuloyak mat iti panagbiag ko. Uwan manong. Saan pa yan hala daw ti amin? Ala, lipatin tayong tinapalabas. Kat mga baruanan tayo mat aminan. Awanan lang pa di ayan ayat ta, Annabel. Naurnos matlaang ti amin. Wen Marshal, agyaman ako nay. Gaputan na urnusan ti amin. Uwan nga rod. Iso ang masapul matan nga asikasunta ti para kadata. Wen. Asikasunta ti panagkalay sa ta. Tapno matuloy matan. Wen na. Gaputan makitak. Anapudno ni Vince iti panagbaliw na. Uwan, Annabel. Nagkarikanyak nga agbaliwan. Katlipatan ng tinapalabas. Agyaman akno kasta. Asikaswan tangarudan ti may papan iti panagkalay sata. Taawanan ti parikot. Nagsakmatan ti panagbiagyaw sa nga pamilya, Madam Annabel. Awanan ti parikot iti amin. Mang Temyong. Mariknak ako mapkapsuta kaun. Di kay mapagsirbyan na imbag. Iso akayat ko kumanti agpakada. Anya? Nagpakada lang arudan ni Nana Helen. Sumaruno kayo matamang panaw kada kami, Mang Temyong. Ay, pasensya kayon, Madam. Diyak matlaang kabaulanan di agtrabaho. Kaputan lumakaya kaon. Sana bali tadaman ni Jumain. Kanda giti barbaraw akatulong yaw. Ayun, Madam. Kasi iti kinunak. San kayon ang mapagsirbyan anaimbag? Iso nga agawid ako ni Jay lugar may. Nakababain mo't no agtali na edag dito. Kat kastoy mo't di kasasaad ka. Ala, saan kayo alapdan, Mang Temyong?
Ngam itantan nyo kumapay ti panagawid yo. Tamapan kami pa'y mangirwar iti basit agatad, tapno adda alaan nyo nga agawid ijay ili yo. Ah, ay? Saanin, madam? Saan kayon nga agkadkad, Mang Temyong? Tapno adda aramatan nyo. Manglukat kayo iti tersena, no iso. Madam? Wen, Mang Temyong, napatag kayo kanyak, kada kami. Gaputa nagserbi kayo dito mansion iti lasod ti mano atawngan. Isong agsubad kami, mat. Nang runa, takanhayon kang apaan idi. Ay na, agyaman ako na madam. Talaga nasaya at kayo. Iso alam na lab ka kahit. ay katsapay ko ma. Tabindisyonan da kayo pa'y tinamarswa. Gapaw, iti kinasaya at yaw. Ditan papagayam, tinagibusan, ti seryetay wita alawas na napauluan. Ayat, ken kinabaknang. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akas kada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Mary Jane Castro, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez, Randy Castro, kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat te serye tayo ita alawas anapauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay nga ipilit mo akin na doktor ti alaan ti anak ta. Saan ka di nga imbaga na amarigatan? Tamabayag unay no kinadoktor ti alaan na kurso? Saan na ti kayat na ti masurot? Ti kayat ko, taamok ti pagsayaatan na. Pagsayaatan na kadiday ta, ket sumkad met itirik na. Managsaksakit ti anak ta. No maisan to na doktor, magasan na ti bagbagina, ta doktor ket nga rod. Ngem adu pay atawan ti aglabas, sakbay nga agbalin anan anay a doktor. Apay ay akontra makanayon ti kayat ko. Di na kadibibyangan. Apay no sikan ti mapanagin-roll iti kinadoktor. Apay nga ipilit mo ijay anak ta. Manglukluko ka kadi? Manunto ngayon ti tawon ko numalpas ko day ta kurso. Ibagbagak lang ti pudno. Sikat ti agragot iti kinadoktor. Di rumbeng asika nga rod ti agin-roll. Barok, apay nga aglaladot ka. Saan ka di nga daklasim ita? Unyaya, no pampanunutak ti kinabayag ti ibagbaga ni mama akin na doktor. Kaslasan ko na mauray. Anya ti kayat mo asawan, iti saan mo ang mauray? Marigatan na kyaya. Manupay ngamin atawan, sakbay ang makaturpusak. Mga lakla ko man iti ababa kurso. Saan nabali ko no nasalunat ka? Anemic ka lang arudan. Nakapsot pa iti pusom. Makauma pa ti kanayon nga agtumar iti agas. Ano sam, Barok? Dagita nga agas ti kasapulan ti bagim. Mala, inumamon ti gatas mo. Tapno adda kargata tiyan mo. Mama, apay nga ipilit mo akin na doktor ti alaag a kurso. Nangato a kurso ti kinadoktor. Pakaidayawak launay no agbalin ka a doktor. Mabig-big-big to ti pamilya tayo gapuken ka no maisakan a doktor. Nga marigatan ak, mama. Amumat, sa anak ana salunat. Kastalaang ti atap mo. Kompleto kay ti agas kan vitamins.
Kabaalam day ta, iho. Ikagumaak, mama. Ngam numabalin. Saan ko maaki na doktor ti alaak? Di na ko mapaayon. Taday tati pakaragsakak, iho. Napan ka din ni Dennis, ije pagadalan. Wen madam, ngam masya naklaunay kankwana. Kaasimot, aglaladot anapan ije pagadalan. Apay ko mga aglaladot. Inggaraw na kadiman ng tirason na amabayag ti kinadoktor. Amangan ngamin no saan akabaulan ti bagina, madam. Ada ngamin sakit ni Sir Dennis. Kompleto iti agas kan vitamins ti anak ko. Tulungan na kit di mga lukoy kan kuana. Tapno kayat na ti agdoktor. Mayat nga agpaiso ti kinadoktor. No nasalon at ti masagnan. Ngem no kaskan ni Sir Dennis. Ay, kaasimot, madam. Ay, sana kaasi. Tana nga to a propesyon ti kinadoktor. Kabaalan na. Tanalaing iti pagadalan. Naglaing nga agpaiso. Ang adda pagpatinggaan ti salunat, madam. Saan ka man analalaing siyak tayaya nakalaang ni Dennis? Siyak ti inana. Medyo nala daw ka ita, Dennis. Imbang tawan pa'y professor. Amo matid ni sir ti kasasaad ko. Numaladawak man, maawatan na. Nakasaritam ka din ni sir, may papaniti ka sa saad mo? Wen, nagrana kami idi na minsan ije kantin. Nadlaw na ngamin anapusyawak. Iso nga imbagak. Manakaawat matkit din ni sir. Nasingpad. Kasta ko maamin na tao, suset. Man nakaawat. Oh, saan ka nga agliday dita? Cheer up! Madadaal lang timod mo no agliday ka. Agyaman nak iti kinasingpat mo agayam, suset. Adda ka akanayon, no kasapulak ti kasarsarita. Aday ta ni sir. Umunagan. Nagtaerman di katugaw mo itay ijay rum. Boyfriend mo ka di? Gayem ko. Ngamasaan ko a boyfriend. Agpada kami nga adal ti adda iti panunot na. Saan kita maki-boyfriend? Aray ko. Nagsakit met tinadenggan. Apay, gaputad da boyfriend, mabaybay-an ti panagadal. Depende matkit di jay tao. Dumting to day ta panawan. Ta sa anak matamaawanan iti lalaki. Aray ko manan. Nagtadam ka tadila mon friend. Apay, nasair ka kadi. Sorry, ibagbagak lang matipod no. Panagkitak namin ijay gayam mo, kat adda bakbaklana. Pag kuna ang ba't nga dabakbakla na? Saan ba't nga gunggunay abakla? Saan kit din? Diyak pa'y makita ang makirin na baka dagiti babae. Sikan sala ang tikasiningad na babae. Ibaga tala, nasing petak ngamin. Ha? Ay sus! Nagsaotin na singpat. Apay, siyak, sa anak ana singpat. Kumusta nga'y tinagmalam mo ije pagadalan, Barok? Saan ka kadimanan anagulaw? Saan matyaya? Mayat tinagmalam ko. Nasaya at nga rod no kasta, Barok. Sige, taitimplaan ka itigatas mo. Narwama ko ni tigatas a kanayon mo atimplaen. Ubingak pa'y. Kanayon nak ngitimplaan. Kasano, agsangit kamot ngamin idi no awan gatas mo. Ha? Ngamsaan akong ngagsangit ita. Uray saan ka nga agsangit? Pakaragsakak amang timplalata itigatas mo. Agyaman nagtanasingpat ka kanyak, yaya. Mariknak, ti panang ipatag mo kanyak. Urayaw awir naklaan. Aging gaita, aw awir ka paylaang. Siyak paylaang ti mangluto iti kanam. Manglaba kadagiti pagananay mo, kan mangdalos iti silid mo. Isu akay kayat ka, yaya. Oh, agmay-may sakamot ita dito'y library, Suset. Ayan ni Dennis. Diyan mo, saan kami mata nagkuyog nga may dito'y library?
Amang ano saan pa mangpet? Apay ka di? Panagkita kat bakla di gayam mo. Pagbalinak a lalaki. Anya di kayat mo asawan? Estudyante ka di wano saan? Rumbang ka di pa'y adamagam no estudyante akwan no saan. Amo man ti sumbat ti saludsod mo. Apay nga rod ani Dennis tiin into naram. No amumla kuma. No kasano ti kinaliday ti biyag na. Maasi ka. Apay kumaanaliday ako nam. Saan ka di abak nang da? Saan lang at ti kinabak ng ti pagragsakan ti taoan niya? Ay na, di ta ka nagkamali, friend. Awan serbi ti biyag, no awan pulos kwartam. Saan mat nga amin abak ng kat naragsak? Kas kumano adanadag sa nasakit na. Ngam, no awan kwarta na. Awan pagpaagas na. Laglagi pamday ta, friend. Bagbaga mamat ni Soledad nga anak ta. Kanayon nga ijay madyungan ti ayan na. Kanayon ko abagbagaan, nga mawandenggan na. Di katagbay ni ti asawa na. Gaputa na anos ti asawa na. Aglablabesan. Oray si ka, bagbagamot no makitam. Nakita ka madama man ti kiwar da iti piyes at ti madyong. Ijay balay da Marta. Di inanawak, iti ipapanak ko ma iti madyungan. Di nakintaltalag, kaslaawan nagngag na. Mala, mapan kuman kasarita iti balay da. Tila mabain iti asawa na. Nakaumay kamat lolo. Agmano ak. Bendisyonan nakakumati apo. Ayan ka din ni mamam baro. Jak mo lolo. Pimanaw mat kalpasan ti pangal daw. Kasta ka di. Kat, kumusta matan ti marikrik nam? Medyo mayat mat lolo. San aliwayan ni Yaya ti mangipalagip iti agas ko. Rumba nga saan mo aliwayan ti agtumari ti agas mo. Wan lolo. Anya ka diti ibagam ka ni mama. Agdala pagsaritaan mi. Ang mawan matakunam. Ala, agsubliak tulangan no addanton ni mamam. Naimbagmat na nasabat ka, Soledad. Imbag ko nam, nga masurun kan samot, papa. Nagapuam, ijay ka di manin madyungan. Anya ko matidakas na no ijay madyungan, papa. Saan ko matadadawatan kada kayo ti pagmadmadyong ko? Sao ka di ti manakam a babae dayta? Kanayon lakit din nga ijay madyungan ti ayuyang mo. Anya nga rod ti kayatyo, agbakbaketak ijay unag ti balay mi? Sana nasaya at ti madyong, tasugal dayta. Saan mo't a milyon ti pagtaytayami kadagiti kakadwak? Diversyon laan mo't, pagpalabasan mi iti oras. Adu ti pagpalabasan iti oras, asaan asugal. Hi, Dennis. Kaklase ka iti psychology. Amamo na ka di? Ha? Nakita ka nga agpaiso ijay classroom itay. Itala nga nagkaklase ta. Transferi ak ngamin. Gayam ko ni Suset. Uray saan mo adamagan tinagan ko? Ibagak. Siyak ni Cathy. Kati gayam. Uray saan kun nga ibaga tinagan ko. Tainawagan nakmat itayan. Mabalin ka di nga ibilang nakakasmay sa kadagiti gagayam mo? Amin at tao kayat na ti makigayam kanyak. Kayat kumatan. Kasta ka di? Kasta akmat. Kayat ko agayam amin at tao, no lakit nasaya at da kanya. Napan ka din ije balay da, Dennis? Wen, nagkasangay katawisan nak. Mapanak mat noon mayran apapanak. Kaano ka diti kasangay na? Awisan nakto kumaa tamapantamot. Nabit pa yan nagkasangay. Mabayag tumanan Kasta ka di, Kayat ko makita ti balay da. Apay ka di nga interesado ka ni Dennis. Nataarang amin. Kanlangan na tinasingpat. Nasingpat nga agpaiso ni Dennis.
Naliday laang tibiyag na. Namin anon anangag ko kan kaday ta imbagam analiday. Apay ka di. Awan ti karbangak amang ibaga iti sikreto ti maysa a tao. Urayam na ibaganakan ka. Saan mo kumaadamagan? Nakasaritam ka din ti anak ta. Nakasaritak, ngem talaga anatangken ti ulo na. Sana kanu matadaw-dawatin kaniyak ti pagmadmadyong na. Madi ti panagras-rason na. Napatagkan ko ana ti panakimadyong na. Kano nga tangag nakam? Inton maabak nga tay ti dakkel. Kaduan aman nugal. No maabak. Ad-daon na latta ti agsugal tabareng makasubot. Banag akamali. Awan pa'y nakita ka bimak na ang gapo iti sugal. Kan ad-adakit di ama ilumlum iti bisyo. Asaan anasayaan? Ayan ni Mami. Saan ko nga mo, Barok? Adda ka di masapul mo kan kuana? Diyak ngamin nakita, manipod si Mang Petak. Awan mo't sa bali apapapanan na, no saan nga ijay ko na at diversyon na, Barok? Kanayon ka di amapan ije madjongan? Ha? Ay, jak man mo. Maulawak, Yaya. Ha? Ay, sige. Mapanta ije ospital, Barok. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay o itaalawas a napauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kayat ni Soledad a kinadoktor ti alaan ni Dennis nga anak na. Adda sakit na iti puso, ken animik da itoy. Sumkad tirik na ni Dennis, gapu ta mabayag, ken marigatan, gapu iti marikrik na. Kabayatan na, madanagan matidadakkel ni Soledad, gapu iti kinalaing da itoy nga agsugal. Iti may sa amalam, simangpat ni Dennis, ket naklaat ni Maria, ababaunan da. Papagayam, denggan tituloy te seryetay o itaalawas a napauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Yaya, kanayon ka din ni Mama Ije madjongan? Jakman mo, Barok. Maulawak, Yaya. Ha? Ay, sige. Mapantan ije ospital, Barok. Unyaya, maulawak ka talaga. Kapsutak pa. Ay, sige. Kumpat ka kanyak. Mga laki ititak sa pagluganan ta. Ay, noadda ko man ni Papam. Isunti mangitulod ka data. Sige man nga rod, Yaya. Sige, rumwartan. Isanggir mulatan itilugahan. Taawagak ni Mamam. Unyaya, iturong ko pa eh. Ay, una yan. Saan ba't ang makontak ni Mamam? Sige, taawagak ni Papam. Hello, sir. Agturong kami kan ni Sir Dennis ija ospital. Anya? Kadwayo ka din ni Soledad? Ay, saan, sir? Saan ko ang makontak ti cellphone na? Isuada kayong tinawagak. O sige, umaya ka dagos dito ospital. Awagak di doktor na. Agkikita tayo ijay. Wen, sir. Bye. Impanda ka din iti private room na. Wen, sir. Madama atam taminganda.
Inyo nagdati dextrose kas kada oxygen na iti silid na. Sigurado abim mabamanin ti hemoglobin na. Kas iti sigod. Nalabit akas ta, sir. Maulaw kan agkalingutan itay. Ay, kaasimat ni Sir Dennis. Imbaglakit din tadagayam ko a doktor dito ospital. May salang nga awag ko kenkwana. Nakasaganan ti papanan na asilid. Wen nga rod, sir. Ay, sigurado, agkasapulan manen ni Sir iti dara. At dan binilin ti doktor may papaniti day taabanag. Awan gayam, ayan ka din ni Solidad. Di namot imbaga ti papanan na, sir. Agyaman unay kan ka, yaya. Kasanon no awan ka. Hello, asino na ito'y? Ni Maria daytoy, ma'am. Ay, ipadamag ko nga ada ni Sir Dennis dito ospital. Ha? Aday ti ospital, ti apo ukok. Wen, ma'am. Agulaw nga minakas iti sigod. Ay, umayak mo't dita. Ang sumit nga ten. Pakibagayon to kumakan ni Madam Solidad. Adyak makontak ti cellphone na. Kaya't mo asawan. Sika tinangipan ka ni Dennis dita. Wen, ma'am. Dwa kami lang ijebalay idi ang kapsot ni Sir Dennis. Iso nga inyog ko adagos dito ospital. Kat, ti inana. Sa dino ti ayan na. Ay, jak amo, ma'am. Sige, impadamag ko lang ti kaada ni Sir Dennis dito ospital. Sige, balasan ko. Agyaman ako na ay iti panang ipakam mo. Simangpot kamot laangan si kaaman lugaal. Ha? Apay ang makapungtot kayo? Kan, apay ang nasip nga tibalay? Aging gaita, di mo pa'y amotin apasama kiti anak mo. Aday di ospital, idento ta adda kay di madjungan. Ha? Kat ni Maria, nakaluto ka din? Kasano ang nakaluto? Katiso nga ron, tinagipan iti anak mo iti ospital. Ha! Imbes asik ako mga inana. Ngamayan mo, iti kasapulan na ka, ti anak mo? Ala, mapantayon iti ospital, mama. Agawam! Ay, mangdagastan tulangan iti ipatik out tama kan. Ta sigurado ang mabisin dagiti aday iti ospital. Uray siyak, mabisinak maten. Naabak gayam ti igam ko a kwarta. Ti kwartayo lang ti paggatang tayo iti makan. Ay, talaga asaan ka mapangnamnaman? No sa anak nga imay ditoy, kasanaw ti anak mo ang mabisbisen ni di ospital. Nagyan ka kumaijay na panam. Uray saan ka na simang sangpet. Sorry, honey. Diyak amo akas to iti mapasamak. Apay asaan ang maawagan ti cellphone mo. Naka-silent namin. Diyak amo nga umawawag kayo. Imbag kat ti yaya ni Dennis. Tamapang namnamaan ngem sika. Rumbang lang nga aramidan at ipagrebangan na. Tatangtang danak kat nga ron. Kat sika. Ar-aramidem ka di mati pagrebengam kas ina. Huston, saan tayo ang nagayatan tinapasamak? Tinaskan ita. Kat sumaysaya atan ti kasasaad di anak ta. Agyaman katakasta. Tano saan? Jak amuti sawak. Ada chat kanyak ti yaya ni Dennis. Ada kano iti ospital ni Dennis. Ha? Apay kano? Anya tinapasamak kan ko na. Kimaro kano ti sigod a sakit na. Mapanak iti ospital kalpasan ti klase. Sa anak ana irwam amapmapan iti ospital. Ang mga numaakaranak ijay. Puro sakit ti adda iti ospital. Nakapsot ti resistensya ti tao anala ka maakaran. Di mo ko naanapig sa ti resistensya ti bagim. Pribado ti silid ni Dennis iti ospital. Samay saan ang makaakar ti sakit ni Dennis? Talagang ado ti mo may papankin ni Dennis ha. Nabayag kami nga gayam. Tinapod no agayam. Uray anya ti mapasamak. Agayam tulat ta. Kumusta ang ti apo ko ta? Bakit? Pimipiamatayin. Ay kasano di ko na ti doktor. Nga ada posibilidad na leukemia ka na.
Sapay kumatasan. Ubing payunay ti apo ko ta maadaan iti kasta sakit. Ay, may sapay mo't nga ron nga anak. Ni Apo Diyos ti makamon kan kuana. Sapay ko matadenggan ti Diyos ti kararag tayo. Amaimbagan ko mamot ni Dennis. Wen bakit? Ni Apo Diyos ti talget tayo. Tinamnama kan amin tayo. Kumusta kan, Dennis? Agpaimbag ka, tapno saan unay nga ado tilangan mo. Ikagumaak ti agpaimbag, Suset. Day taman ti kayat ko kan ka, napigsa ti pakinakam mo. Kasapulan, saan ka di? Diyak mo ti palubos, ama idalitak. Rumbang laang, tadyak kayat ti agsangit. Agsangit ka nga ta. Nuad tamad di ama pasamak kanyak. Nambarak ko mati agsangit. Apay, may sublik ti pasamak no agsangit ha? Amom ngay. Numatadtadan iti luwa kat maagasan. Nabilag alwa no kasta. Anya day ta, agwa bindeta. Imbaga ti doktor ang mabalin kan nga agawid, iho. Adun tilangan mo iji pagadalan. Agi na naapay ko ma. Sakpay asumrekak manan. Awan ngaminton ka ba alamon, mapan kamatlaeng, tasayang no agsardeng ka. Ikagumaak, mama. Di kay madanagan. Pilitak nga ipaay ti pagragsakam. Ti maaddaan iti doktor nga anak? Dayta ti pagragsakam. Saan ka di? Launay, iho. Adun to ti mangdayaw kanyak, no may sakanton a doktor. Tapno saan ka unay amarigatan na mapanidya pagadalan? Padasan tayo ti makisaw iti din ti pagadalan, taag home study ka laangan. Dayta mo ti napanunot ko. Kaya't siguro mo ti din. Tamo na ti kasasaad ko. Umay kan tulangan makitest, no madanon ti panagtitest. Uwan ko ma. Sana balay. Ta kumpleto mo ti librok. Dito'y kun balay nga repaswan dagiti leksyon. Umayak to mo tag-exam iti pagadalan. Wen kasla modular ti mapasamak. Kasaritak ti din. Namnamaak, apat gan na tikid daw ko. Kano di umay mo? Sabado ita. Indun Lunes. Taiso ti kadda ni sir. Sige, kadwaan ka amapan kini din. Nanggag ko ti saritaan nyo iti gayam mo ani Suset. Mabalin ka di ti kasjay, Barok? Dipindi iti din ti pagadalan. No ipalubos na, yaya. Kabailam ka di ti agripaso, di ti balay? Saan ka di amay mayat no sumardang kapaylaeng? Tapno makainana ka. Masiguradok. Asaan nga umanugot ni mamang agsardengak. Day tamot nga rod ka sa saad mo ti pagdanagak, Barok. Kasanon no sumidirmanan. Nulakat adaak dito'y balay. Mabalin ko nga isardeng pailaang ti agripaso. Katagi na naak. Sa bagay, no ijay pagadalan, saan ang mabalin nga ibagam nga aginana ka pa'y? Isu amay mayat, no home study. When tapno maasikaso ka ang naimbag, Barok. Unyaya. Ket agyamanak iti kinasingpat mo kanyak. Imanugot ka diti din iti plano yung ag-modular ni Dennis? Wen mat, maawatan ni din ti sasaadan ni Dennis. No siyak ti kasjay, jak lakit di maawatan ti basaak iti libro, no awan mang-explain. Nalaing ni Dennis. Umay tulangan makitest inton madanon. Kasla unfair day siya. Umay laang dito'y pagadalan no test. Apalam ka di pailaan, kat kasjay lang arudan ti kasasaad na. Apay pay lang amin nga agadal, no nakarugayam ti sakit niya. Di na kaya't apaayan ti tarigagay ti inana. Gapo ka di iti tarigagay ti inana. Isubsob na ti bagina no di nakabailan. Dayta ti pangkitam iti kinasingpet na nga anak. No siya,
Apay kit din atong palak ti saan kumat apagasman? No way! Day ta tinagdumaan tayo kada Dennis. Managtungpal nga anak. Saan ka kadi amarigatan iti kasta panagadal mo, Barok? Saan, Yaya? Tapasaray aramatag ti computer kong ag-research. Agin na nakamot Saan mo unay abannugan ti bagim? Importante ti salunat mo. Di kagdanag, Yaya. Numariknak ang abanuga kon. Agi na naakmat. Mayat gayam ti kasta. Idi pa'y lako mga inaramid mo Tapno saan ka unay nagbambannog? Saan mat ngamin akas Karina? Nga ipalubos dati kastoy. Kasta ka di. Ay kunak mabalinlat ta. Basta kayat ti estudyante. Dandanin ti exam tayo. Umay ka di maki-exam ni Dennis? No lakit ti mayat tirik nana, umay day jay. Masigurado ka saan ang makapasa, tadimot imay nakilecture. Umanay ka di basaan laeng ti libro. Ngam nalaing ni Dennis. Apay ako na masan ang makapasa. Gapot na binasa na lang ti libro. Diferensya jay adda mangyesplikar iti leksyon. Sapay ko ta makapasa ta kaasimat. Anusa na lang arudan ti agadal nga ureada sakit na. Amom, nag-review ka na yung bag. Impuyatak ti nagrepaso. Tapno na nga to ti maalak iti exam tayo. Itapay lang. Kablaawan ka no nagrepaso ka na imbag. Kumusta ka, Dennis? Kabailam ka din ti makitest? Unsuset, iso nga imayak. Kalpasan ti test. Agawid ak mutlaeng. Good luck iti test tayo, Dennis. Agyaman nak, suset. Ket good luck mat. Sapay ko ma. Tama kapasata iti test tayo. Ikararag ta Sapay la kuma, tatarabayan na tati apo. Tapno saan ta mabagsak, wano matinag. Una, adday tan. Umunagan ti profesor, amang tad iti test tayo. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas a napauluhan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, intaray ni Maria ni Dennis iti ospital. Gaputa maulaw daytoy. Di namat maawagan ni Soledad. Gaputa madama nga agsugsugal. Idi nakaawi din ni Dennis manipud ospital. Kinid daw da iti din ti pagadalan. Nga iti balay dalaengen nga agripaso. Babaan kadagiti libro na. Kat mapantulangan iti pagadalan. Numadanon ti panagi-exam. Inaramat ni Dennis ti computer na nag-research. Idi nadanon ti exam. Napan ni Dennis iti pagadalan. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas a napauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agyaman ako na ikan ka, Suset. Good luck, mat. Sapay ko ma. Tama kapasata iti test tayo. Ikararag ta, Dennis. Sapay ko ma, tatarabayan na tati apo. Tapno saan ta mabagsak. Una, aday tan, umunagan ti profesor, amang tad ti exam tayo. Nakita na ka ni sir. Umasidagan kan ka. Ada siguro damagan na kan ka. Damagan na siguro, no kabalakon ti makites. Talaga ka diya ka ba alamon? Amangan no maulaw ka no madama ti test tayo. Sanak mo't nga agkakapsot.
Bimabala ngamin ti humuglobin ko iti kalabas. Isuan na ulaw, kaya nagkapsutak. Kalpasan siguro ti test tayo. Kurikan tayo matlaang ti test paper tayo. Agsisinukat tayo. Kunak man na nag-review ka ako nan. Wan uray ko la impuyatan ti nag-review. Kasanumat nga ta ni Dennis. Inala ni Sir ti papel na itay. Isutin ang korek. No nababati na alak iti test, sigurado nga uray ni Dennis, nababamot. Urayon tayo pa'y Madama pa'y nga igurkurik ni Sir. Naudi nga min anang korek. Tainted na pa'y ti answers, sakbay akinorek na ti papel ni Dennis. Ang mga no nagkamali tinang korek iti papel ko, apay nababati na alak. Ibagam takitaan na naimbag. At dapay mo ti blackboard iti answers. Imbaga kon, iso nga ulitan na. Kunak to pa yan nalain ka, Dennis. May salaang tinangatiw kan ka iti may salaang apuntos. Naglaing ka talaga. Bilibak man Imbag nga rod, tasan asayang ti panag-research ko iti computer ko. Naira nala siguro nga to tinaala na. Saan mat anak lecture? Mamati ka ka din na nalaing tigayim ko. At dapay mat may sa semester nga agadal tayo. Ija ito ti pakakitaan no talaga nalaing ni Dennis. Ika gumaak, nga tuntuman ng ti maalak. Mangnamnamaak iti dayta, Dennis. No, lakit di ta nasalunat ka. Amang no, cum laude ka pa Ika gumaak matiagbalin ang magna cum laude. Amang no, saan lang ang magna cum laude? No, di kat summa cum laude. Kumusta ti exam mo, iho? Siyak ti may kadwa kang atuan, papa. Ay na, kablaawan ka, iho. Uray adarikrik na, kansan ka na pa ni pagadalan. Ta dito'y kakat nga rod balay nag-review. Na nga to pa'y laing tinaalam. Masigurado ka may saak tumot nga umuli iti entablado ang mangawat iti pamadayaw. Masigurado ka cum laude kanto, iho. Saan tayo pa'y amang namnama, mama? Taditay amo, dagiti pasamak. Apay kumasaan na kamang namnama? Imalakan samot kanyak iti kinasirib. Masirib nga kiwar iti piyesa ti Majong ti kunama. Di ka man mangdadaol iti mood alaklakayan. Sige, mama, papa, mapanak pa iti silid ko. Diyak pa'y ngamin nakapelas. Kalpasan ang makapelas ka, umay kanto ijay kusina, barok. Nagmerienda kamin kadagiti gagayam ko ijay kantin, yaya. Pinag-blow out dak adi na oras. Anya, ay, mayat ka din tiriknam. Mayaten, yaya. Saan akong nga gulaw? Ket, agyaman ak unay, iti kanayon mo apanangas asikaso kanya, yaya. Dayta ti trabaho, barok. Saan ka di? Wen, ngamariknak, ti panangipatag mo kanyak. Napudno ka unay, nga agserbi kanyak. Anak ngamin ang ti pangibilbilangak ka, barok. Oray siyak matyaya. Kasla inamutan, ti pangibilbilangak ka. Sikati nakariknaak, iti pudno apammatag. May kagkagumaan latamat ti apo ko tati agadal. Uray kas niya ti kasasaad na. Nagato ka no, tinaala na iti exam da. Uray saan anap na pa iti pagadalan. Taijay balay dakat nga rod ang nag-adal. Self-study ako na ada. Nalaing nga talaga ni Dennis. Masigurado ka na saya at masakbayan na. Gapo, tanagpursike. Sana tubangkan kwa na, ti kinaadat sakit na. Madanagan aklang, tama nga no maidali. San mo't siguro, bakit? Mabali na malabanan na dayjay asakit na. May parit kan kwa na ti agpuyat. Ngam saan amaliklikan no kasjay nga agripaso. May mayat kumangamin, no saan atay mabayag a kurso tinyenrol na. Kumaa. Ngam ipapilit mo't ngamin ni Solidad ti kayat na. Natulnog ti apo ko ta. Di na kayat nga ikan iti pagsakitan tinakam na ti inana.
Mabalin ka di asan nga iti madyungan ti kanayon na papanam. Adda ka di nasaya ta masakbayam iti kamamadjong mo. Awan ti dakas ngar aramidag. Pagpalpalabasak laang iti oras. Pagpalabasan ko nam, ngem saan ka di nga dakwarta nga ipuspustam no agmadyong ka? Basit laang ti pustami kadagiti kakadwak. Basit, ngem no maurnong. Basit ka di pay. Manumot laang ayat, ti itay-tayak. Saan ka di ati basit nga agted-ted adanom, ket mapuno na ti dram no mabayag an nakataya? Kastamot na ita ibagbagam abasit a pagsugsugal mo. Si Kamet, nagbasit kung naklangarudan. Nasakit pa'y latinakam mo? Padasam manabilangan ti abak mo, manipod inrugim ti nakimadyong. Adda ka di nasayaat a nagunod mo? Itaman pa'y ana isarong ka dito balay. Awan mo't madyong ditoy. Awan pa'y ngamin cash ko, mama. Umutang ak kumapay lati kwartayo. Tapno mapan mo isugal. Sana para sugal ti kwartak. Agawid kan no pagsugal mo ti mayam. Isublik mo't laang inton malam, mama. Kadno maabak. Kasano kumama isublem. Saan ko nga rod apagmadyong? Adala pangaramata. Anya ko mati pangaramatam, aber. Adala gatangak. Naka-grocery ka matan, ta kinuyog ka pa'y. Ado pa'y mo ti karga ti refiaw. Ta nakita ki dinapana ki di balayaw. Apay na kami suot ni Solidad a pimanaw. Umutang kit din iti pagmadyong na. Saan ko nga inikan? Nasaya ta saan mo nga inikan. Kaslay na yunam ti panagsugsugal na no inikam. Kasano nga ta maikat na ti panagsugal na. Ibagaktuman kinigari, tasan na nga ikan iti kwarta, tapno awan pagsugal na. Dayla ang pakitsendana ti ited na. Mayat nga agpaiso na itana panunot mo, tapno awan pagsugal na. Awan latam mo ka nasaya ta masakbayan ti manugal akas kenkwana. Imbag tanadanon ka dito'y balayo, Barok. Awan ka din ni Solidad? Awan, papa. Jak amuno na panan na. Napanuy-nuya na mapan makimadmadyong. Tadi mo mat ngamin paritan. Pasaray awanak ngamin dito'y balay, numapan iti madjongan, papa. Jay lapaggatang na iti kasapulan yo ti ited mo. Tapno awan pagmadyong na. Saan nga ta agumura? No saan ko nga ikan iti kwarta na, papa? Himbay nga minumututang kini mamayo iti kwarta iti kalman. Anya? Apay nga umutang? Kita man ti libre tayo. Numanupay ti kargana. Kita agtuman nga agpaiso, papa. Jagmat kinit kita, numanon ti kargana. Nadyak agkamali. Si kati kunada akatulong ni Dennis. Husto ka di, nana? Apay ka di balasang ko. Kasano nga amom? Kat di ka matamam mo. Saan nanas kan amaamwam no asino ak? Damagaklaan no sigod ka di analaing iti pagadalan ni Dennis. Anya ka di ti makagapo takayat mo amamuan. Basta nasingpat kan nalaing ti ubing nga inaywanak manipod iti. Si kakaditiyaya na idi ubing? Wen, ang mas daawak no apay adamdamagam balasang ko. Apay ka di. Dinamag ko lang mat. Kadalak idakin ni Suset. Kasta ka di. Magustuak ti ugali ni Suset agayam ni Dennis. Nasingpat kan nadayaw nga ubing. Jakmat damdamagan. Jak magustuhan ti panagsungsung batiyaya ni Dennis. Ha? Napanikay di balay da Dennis? Nagsabat kami di tiyandaan. Dinamag ko no sigod analaing ni Dennis. Dinamag nakit din no apay akayat ko amaamuan. Nasing patiyaya ni Dennis. Ang mga nadala na isawang mo, amadi.
Isuasan na nasaya, ti sungbat na ako nam. Jak man amo iti dayjay ayaya ni Dennis. Kasla na dagsen ti darak kan kuana. Iti anya aga po. Namindwa ka na pa ni Jabalayda. Ngam, awan mo tinakitak ama di nga aramid na. Amok pa yan. Apay asaan anasaya at ti panakisauna kanya. Asino ka di jay kunana akaadalam? Basit nga adda kamiding ititimid na. Blande ti buok na adi na mo't bagay. Tanangisit mo't ngarod. Ang mga nun ni Kati, yaya. Apay ka di? Dinamag na ngamin no nalaing ka kano. Di dinamag kuno asino. Kunana asaan kano anas kan amamwak ti kinasya sino na. Ha? Apay aday tapay ti dinamag na. Anya ka di ti panggut na. Adda atap ko. Amangan no nalalaing kang iso, kat di na maaklon. Wano, amangan no atapen na anag-cheat ka. Nalabit ang nasakit tinakam na. Idi na nga itong tinaalak idi exam mi. Idi nito taiso. Nababa tinaala na. Maawata kon. No saan nga apal, panagdwa-dwa ti adda iti panunot na. Apay akas to'y dagiti bag ko. Tila misita kan ti aparador. Madlaw anak kuso-kuso. Maria! Umay ka man ditoy! Darasam! Apay ka di, madam. Ay, adda ka di uram? Anya nga uram? Anya tinaramid mo iti silid mi? Ne, jak pa'y nagdalos dita, madam. Ni sir ti adda dita. Medyo naladaw pa'y ngarod arimwar. Ha? Anya ti binirok na? Taapay akas la nagkalkal iti silid mi. Ay, jak amo madam. Kasla makapungtot mo't arimwar. Nagdardaras ngamin. Ay, madam, napanan nyo anak kasapsapa. Napanak iti ayanda mama. Di na ka di amo tinapanan nyo? Di yo ka di imbagakan ni sir? Imbagta si Mangpatkan. Anya ka di ti binirok mo ta nagkalkal ka iti silid ta. Agsarita taman itinalapat. Kitaam da ito'y libreta. Ne, apay ka di? Namin adu ang nag-withdraw ka iti kwarta. Ha? Ako? Insugal mo ka di iti kwarta ta? Ay, ingatan ko kadag iti inususar tayo iti kusina. Di mo ipambar dagiti inusar tayo iti kusina. Taamok numano ti mausar tayo iti makabulan. Apay nga awan na bati iti bangko. Ha? Nangipanam iti kwarta! Saan ka din nga agong ungat? Ngimi na ngamin amin agagatangan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas anapauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, may sa ni Dennis ang nakaala iti kangatuan amarka, iti naangay nga eksam iti pagadalan. At damot nalimod nga apal, kag panagdwadwa ni Kati. Kabayatan na, kinid daw ni Gary ken ni Solidad, nga idyan na kuman ti panagsugsugal na. Naduktalan ni Gary, nga awanan ti karga, ti libreta da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Di ka din agong ungat. Ingatan ko kadag iti inus-usar tayo iti kusina, kan aminan.
Di mo ipambar dagiti inusar tayo dito'y balay. Taamok no mano ti mausar tayo iti makabulan. Apay nga awanin tinabati a kwarta iti bangko. Nangipanam iti kwarta! Ngimi na ngamin amin agagatangan. Sinalbagkit di. Impyar ko kan kati kwarta. Ti kunak kat idultulin mo. Saan mat gayam tayin sugal mo? Saan ko mat ngayon sugal amin Saan mat ngarod amakan ti kwarta? Tapno ibagak akinan mo. Insugal mo. Saan na maulit? Ha! Talaga saanin na maulit. Tadikan ikan iti kwarta. Naliday ka man, Barok. Adda ka di parikot? Agpaiso ti atapyo, papa. Awanen ti karga ti bangko mi. Insugal amin ni Solidad. Anya? Oh, mas daaw kami ngamin. Taapay nga umay umut-utang kininanang yo. Saan kon nga ipaigam ken kuha na ti sweldo, papa? Dayta ti rumbang. Sayang no isugal namanan. Nasakit tinakam ko iti inaramid na, papa. Ninamnamak nga daurnong mi. Sabali mat gayam tinangipanan na, tay timot sugalan. Manipo dita, saan mo nga ikan, tapno awan pagsugal na. Wen, papa. Siya kon ti ag-grocery, ken niyaya Maria ti makitsenda. Rumbang laeng, tapno agnakam ti asawam. Yaya, sikat ti mapanag-grocery. Ha? Siyak, sir? Saan ko akadwan ni madam? Saanen? Gatangam amin na masapsapul tayo iti makabulan. Sige, sir. Saan mo aliplipatan ti resibo? Kitaak man ti magasto tayo iti makabulan. Ha? Apay ka di, sir. Itaman pay. Basta tong palam ti magak. Saan mo nga itad ti kwarta paggatang mo kini Solidad? Sikat ti mapanag-grocery. Kan makitsenda. Naawatam. Matongpal, sir. Ita ka din, ti ipapan ko? Nakapunlas ka mo't yaya. Papanam ka di. Ha? Kuna ni sir nga adda kanu papanak. Mapanak pa'y kanu iji ayan na. Adan sa pangibaunan na kanyak, madam. Kasta ka di. Mapan ka di iti opisina na. Ha? Siguro, madam. Saan kan sama ta sigurado iti bagbagam? Kunam amapan kay ti ayan na. Ita, di mo amuno papanam? Kastoy na, madam. Saan nga ijay unag ti opisina? Ijarwar. Urayan nak siguro ijarwar. Saan nga ijay unag, ma'am? Apay asaan asyak ti imbaga na mapan iti ayan na. Apay asika? Diyak amo, madam. Damagan yun to, ni sir no apay. Ingka nga rudan, tapno makaawid ka dagos. Saan ka ngagbaybayag? Matungpal, madam. Sige, inakon. Hello, sir. Aday bagak. Kanya day tayaya. Idi ngamin agrobatak amapan iti grocery. Dinamag ni madam no papanak. Saan ko nga imbaga amapanak iti grocery? Tama nga no ibaga na nga isuntimapan kat alaan na ti kwarta. Kanya nga rutim bagam. Imbagak nga adda pang ibaunam kanyak. Ang agkita tapay itirwar ti opisinam, sir. Nasaya tamom ti naramid mo. Sana rumbang agigamit ti kwarta ni Solidad. Tama nga numapan naman ni sugal. Ay, iso ka di asya akong tinangtedan nyo iti kwarta, sir? Wanyaya, insugal na ngamin amin na kwartami iti bangko. Anya, kasta ka di, sir? Ay, una yan. Saan pa yan nagsweldo ni Gary, mama? Umutang ako mapa iti kwartayo. Awan ti so amin min iti balay. Saan mo apagdanagan ti usarin nyo iti kusina? No makita ti asawam nga awan dagita, iso ti makambo. Ha? Anya ti kayat mo asawan, mama? Amo mi anag swildon. Ngam dinan itad kan kati kwarta, ta isugal mo maot. Just kikakiday. Di ka mabaen iti asawam. Imbaga na kada kayo ti maipapan iti day taabanag? Asino kumati pangibagaan na? Iti ka di sa balay. Agyaman ka, ta di nakakinabel.
No sa bahalilaang, ang mga no timayab day tapos tisom. Oy, imay ka matan dito'y pagadalan, Dennis. Mayat ka din ti Riknam. Wunsuset, saanan ang modular ti panagadal ko? Takababain mat. May salangan na si Mestre. Malpas tayon. Ay, naikarkarigatan tayo matlaangan, iti manu atawan. Inton makaturpos tayo. Kasla na po nas to aling at tibannog tayo iti pagadalan. Nang runa iti panag-intern tayo. Jay kunada nga rudan. Rigat pa'y nga umuna, sakbay ti baligi. Agpaisot ako nam. No awan ti rigat, awan mat ti baligi. Amom, idida mo. Kasla nagbayag ko nga urayan ti panagturpos tayo. Apay mat anak ko nam dayta. Gapo, tamabayag ti kina doktor. Ita, kasla imposible, adandanin ti panagturpos tayo. Naggrocery ka, Maria. Para may saabulan samot ng dagiti ginatgatang mo. Ay, day tatibilin ni sir, madam. Nagpagatang pay iti inkargak iti ref. Ayan nga rod tinabati a kwarta. Ay, insublik amin abarya, madam. Day tangamin tibilin ni sir. Anya? Sika talagang tipyaran na nga agatang kadagiti masapsapol diti balay? Saan ko ngamin nga isugal, madam? Anya? Ulitin man timbagam? Ay, sorry, madam. Ay, anyat na ibagakon. Ay, nailawan ko laang, madam. Saan ko ang magustuhan ti tonada ti panagsarsaritam si ka, Maria? Ay, sorry manan, madam. Ay, dita kayon tama pa anak pa'y agdalos ijarwar. Sa anak pa'y ngamin anak kadalos itay. Iso ang mapanak pa'y, madam. Pag may saan dakit din, saan ang mapalin ti kastoy? Papanan nyo ka di adwan? Mayat mat ti kukuyugan nyo. Mapan kami di library. Umay ka kadimat? Saan ang tador urayak? Jay kalaingan iti klase tayo. Kasta ka di? O sige nga Rod. Mapan min aramidan ti assignment tayo di library. Adda ka di assignment tayo? Anya subject? Nalipatam ka din ti assignment tayo iti psychology? Ha? Ay, nalipatak mat nga agpayson. Ay, umayak mat nga rod, taaramidak mat. Narigatan no nababati grado. Wen kasano ngay nga agsuma cum laude ka no nababati grado? Mas daaw kanto, no may saak ang makaawat iti pamadayaw, inton agturpos tayo. Iso adinak isam-isaman. Congratulations, gayam. Itapay laang, kablaawan kan. Makakatawa ka ni Cathy. Nalaing ti panagkita na iti bagina. Bayam laeng, agar arapaap jay tao. Pagustuam ti gayim mo. Kasano ko maamagunod na ti pamadayaw kat nababamat ti maala na no ada eksamen tayo? Dayjay ti kunada, apam madayaw iti arapaap. Kasano kumamat dayjay? Makaawat iti pamadayaw, babaan iti imahinasyon. Kasanumat, mabalin ayamat. Mabalin kan ni Kati. Nagsweldo kan, saan ka di? Wen, nagsweldo akon. Pinaggrocery, kan pinaggatang iti masapsapol iti kusina. Kanim Bangkok, tinabati. Apay adi mo intod kanyak, tasyak kumati ng ideposito. Manuatawan na sikati nang nang tidak iti sweldok. Ita, siyak matan ti makaam mo. Kasanungay, no damot kayat ko agatangan. Ibagam kanyak, tagatangag. Awan mo't siguro ti reklamom. Di na ka din ikan iti kwarta? Jak kayat nga isugal mo ti nagbambanugak. No kayat mo ti agsugal, bukod mo asapol ti isugal mo. Nalabos ka mat, no di nakman laikan iti kwarta. Mapabasol na ka di? Sinayang mo ti urnong ta. Inyibos mo iti sugal. Payakas ta nilangam, anya ti pareko.
At adakit din atal ka ni Gary ti katulong ngam siyak nga asawa na. Mapabasol mo ka di ti asawa. Amkan na nga isugal mo ti kwarta. Imbagak met asa anak kun nga agsugal, mama. Ipakita, ngagbalbaliw ka. Tapno agsoble ti panagtalok ti asawam kan ka. Anyang ruti aramitek. Agaramid ka, iti nasayaat. Ti pagsayatan ti pamilyam. Saan akas iti sigod akanayon karumwar amapan iti sugalan. Nagrigat ti awan kwarta na. Maikaw ak awan na pulos igam ko ak kwarta, mama. Agsipod ta kwarta akanayon ti igam mo no ingka makisugal. Iso alipata mo ti kwarta, kan ti sugal. Mabalin ka di mo't alipatan ti kwarta. Kat iso ti kapatgan iti biyag, mama. Rabiin, Barok, ingka maturugan. Dakas iti salunat mo ti panagpuyat. Masapulan na nga to ti maalak. Iti sumarunong eksamin mi. Para kanyak, an-anuam tinangato apam madayaw, no maidalit kamat. Yaya, madlaw ko. Kat napatagkan ka ti salunat ko. Ngam ti pamadayaw ang magunod ko. Napat patag ti salunat ngam pamadayaw. Uray ikanda ka iti pamadayaw, no naidalit kanto, awan tot serbina. Sige, Yaya. Tugpalan ka. Maturog ka. Tapno di ka unay madanagan. Wen nakunakon. Kapapatgan ti salunat. Iso nga aywanan. Kasanon? No saanan asyak ti makaala iti pamadayaw? Adon tinagbaligi nga awan nagunod da pamadayaw. Ngem adon met tinakagunod iti pamadayaw. Ngem awan dan dito'y abiyag. Makariknan isolidad iti panakaikawa. Gapo, tasaanan nga ikan nila kay na iti kwarta. Baya masagabaan na ti mading haramid na. Sinayang na ti urnong da. Saan ka di analabas no do saan? Kasano ngagbaliw no sumuko ka adagos? Balagan ka. Saan mo ngay ka ni ti kwarta tapno agbaliw? Tapno malipatan na ti agsugal. Dandanik ikan itay, ngam napanunot ka, amapan naman ang isugal. No inikam, kaslaim baon mon amapan manin agsugal. Laglagi pam, dakkel ti impaabak na. Urnong da nga agasawa. Nyala, saan kong ikikan? Masyanak lang amin no makita ka nakakaasi ti langana. Ada-ada amay gumon iti sugal no ikam iti kwarta. Bayam dita, tawan matidakas ama pasamak kan kuana, nga uray awan kwartana. Naturog ka din ni Dennis. Wen madam, apay ka di, ada ka di ibagam kan kuana? Nangag ko ti saritaan nyo itay. Apay akas jay ti imbagam. Anya ka di ti imbagak asaan mo ang nagustuhan, madam. Ti imbagam nga awan serbi ti pamadayaw. Madam, saan ka di anapatagkan ka ti salunat ti anak mo? Apay kumaasaan anapatag? Siyak ti inana. Yaya ka laeng. Yaya ak nga agpaiso.